Kon hana payah mita, payah jijak taupah lam blang. Bék ya gani, ya gani. Neubi péng saboh guni, hana neubi saboh guni, neubi saboh tah. Moto Fortuner tinggai. Nyan bék model meunan. Maka hindari daripada riba. Nyoe kheueh nyang geutafsirkan lé Rasulullah. Man haba Rasulullah hana patéh. Hana patéh. Soe si hana patéh? Ya teutap ju. Kadang na 26 saboh teuk di tanyoe. Nabi 26. Nyang uroe nyoe marak-marak dulu. Imeungaku droe Nabi. Pakon? Karena imeungaku droe Nabi, ileumèe han sép. Ipeugah khanduri mulod hanjeuet, bid'ah. Pakon bid'ah? Treumpéh. Peuteubiet péng. Nyoe bak pajoh, jih laku. Nyoe bak peuteubiet péng, han tem, tapi nyoe bak pajoh, nyang tugom-tugom teungku. Mè dua, puwoe 10. Nyan tapike ureueng nyoe. Dua boh geumè 10 geupuwoe. Lantaran lom na aneuk muda malém jinoe lom. Aneuk muda teungku asai ka beureumeulon jih geupeumiyau péng. Keupeue? Watèe geuhôi di panitia. Bina gampông-gampông nyoe ka jeuet ék keunoe masjid nyoe neuduek bak keulompok B. Bina masjid nyoe bina neuduek bak keulompok A. Aneuk muda ka siap. Aneuk muda inoe hana. Mantap-mantap that aneuk muda. Watèe trok lôn keunoe mantong tai preh meunan. Ya, icom jaroe, seunang hati lôn. Kép hai preh bak woe. Ka kheueh aneuk muda nyan ibagi tiep bu ijak? Teungoh i saboh. Nyoe kèe beumeureumpok lhèe boh. Na ngon beuduek bak panti jaga. Si Boy, si Am, dan si Safir. Uji saboh. Oke, cok tu. Rupanya watèe geubagi, rab ijak geubagi. Aneuk muda nyan icok jaroe. Rab, pam, ipri. Pam. Watèe ka rhot, awak bagi keu bèe, iku aju. Man watèe lam teungku nyan, 10 boh teungku bu, ipuwoe aju. Nyang tasawuf, na meureumpok. Hana meureumpok, ikot, ikot dah. Aduh lom. Teudih awak jih, hana meureumpok, ira kubu mulod. Meupeugah dia kon-kon bak keudè. Hana paih mulod uroe nyoe meuseujid pakon. Hana meureumpok mulod, rupanya na geuleubu teupo. Bak khanduri mulod han geutem. Tapi nyoe bak reupah, gobnyan likot. Nyoe mak nyang geupeugah lé Rasulullah, peue bacut. Nyang keulhèe, hai Ali, gata jak bunoe keudeh u gampông. Takalon sibak bak kayèe, nyang bak kayèe nyan udép di ateueh bak kayèe laén. Geutafsirkan bahwa nyoe kheueh geutanyoe sibagai peumimpin beuna kasih sayang keu gob, bèk duek-duek di ateueh pok gob sabe-sabe. Beujeuet tacok cuntoh lagèe bak unoe. Na turi unoe mak. Na turi unoe. Ha, jineuk cuntoh bak unoe. Nyoe hana singoh na eu toh unoe nyang geupaih teungku beuklam. Ka. Nyang beujeuet tacok cuntoh bak unoe. Unoe teungku na geubri keuleubehan lé Allah peuet macam bak unoe. Putra teungku. Nyang peurtama, unoe nyan watèe pajoh makanan ipiléh-piléh. Itanyoe na tapiléh. Martabak seupôt laju. Pakat peurumoh teungku ék moto jak keudeh gurgok teungku pajoh saté. Lungkop-lungkop glah-glah pajoh. Kah. Tapi madu apa yang dia makan? Madu yang dia makan saripati bunga. Putra nyang ditoh nyang keudua, itoh madu itoh. I manusia ipajoh saté, i manusia ipajoh batagor, i manusia ipajoh risol, i manusia ipajoh mi caluek. Putra nyang ditoh, nyang payah taplueng nyoe itoh. Tapi kon toh nyan, putra cit, tutur kata geutanyoe beuseperti madu. Bèk tanyoe watèe trok bacut na geubri keuleubehan lé Allah, ka seusalah teuh. Asai trok gob ka hana, barô ék moto Avanza teungku saboh. Nyan na i-i tapeubloh laju. Ka peugah haba tilo-tilo sot. Ka peugah-peugah haba nyang kon-kon. Eh, tadi bak dandang atu tadi kan reubah-reubah keunan ék lembaga. Nyoe model ureueng. Bèk lé lagèe nyan. Peukateun droe uroe nyoe kiban nyang ka geubri ajaran-ajaran beurukon. Ho tajak, nyan bak lôn idéh, hai lôn jak beuet, gèt. Nyoe keuh nyoe. Nyang keutiga, bak madu. Nyoe adalah jih, nyoe keunong ngon nyan payah taplueng. Jinoe keu eu unoe, nyoe tacukéh teungku hana meuho plueng lam kubang nanggroe. Ilée teuh, ureueng Islam uroe nyoe, bak imeungaku, bak ipeugah, Ka keunong agama Islam uroe nyoe. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah ikat ija bak ulèe. Lheueh nyan pakai bajèe jubah. Tulisan la ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tapi seumayang hana geude. Ék moto Teungku, peusan moto ka teumpat-teumpat laén. Jak Teungku, oh, ho tajak, Banda Aceh. Peue seurang. Oh, Allahu Akbar. Tapi trok keudeh seumayang lheueh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ingat nyan lungki ideh pipir kok keudroe, nyan MC, MC. Teungku Imum MC Pinang bagi tiga keu Pak Keuchik. Kirém bacut, Pak Sekdes. Nyoe Pak Kureueng Chik nyoe. Nyoe paket hana lé, nyang keu inan. Tapi kon meunan. Itanyoe ka iazan, beudôh jak laju. Itanyoe geutafsirkan lé Rasulullah bahwa geuneuk peugah, nyoe kheueh bèk nyoe taduek-taduek di ateueh kok gob. Nyang mana lagèe takalon bak kayèe bunoe, iduek di ateueh bak kayèe laén itamong. Nyoe tanyoe sibagai Pak Keuchik lam gampông, Pak Keuchik ka lheueh geupeugah. Hai geuduek lé keudroe. Hai supaya keupeue? Neuiduek gob. Beutateumé rasa mandum. Oh, uroe nyoe Teungku Pak Keuchik ka geuduek-geuduek 5 thon. Duek ureueng laén. Ulheueh nyan beudôh Teungku Imum. Ka lheueh geuduek 5 thon, peuék Teungku Imum laén. Hai nyoe uroe nyoe, nyoe Teungku Imum hana soe ék, na soe ék mak? Hana, nyoe Pak Keuchik? Oh, nyoe Pak Keuchik uroe nyoe geutreun uroe nyoe lôn ék. Piléh lom. Teungku Imum hana soe piléh. Teungku Imum tagrok-grok lom. Kiban tagrok-grok, tafitnah lom. Oh, Teungku Imum nyan hana bèrèh. Ubena péng jakeuet abéh mamoh mandum. Hai mak, lampôt leuboh mak teukeujulok jaroe. Nyang geublender lampôt, brrr, piang, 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 bang geuluk kuneng di dalam. Kuneng. Kabeh geuseumanoe, geujok péng, 5 ribèe. 5 ribèe engkau seumanoe. Geupuwoe keudeh Teungku Imum geuduek ka peureulèe 5 ribèe, mat lhèe bak rukok mil. Habéh. Nyoe Pak Keuchik, ka jai gaji uroe nyoe. Meuteungoh-teungoh mandum ék. Tapi Pak Keuchik inoe hana lakèe treun keu geutanyoe. Ka geutanyoe inoe, ho Pak Keuchik ka? Ho Pak Keuchik, nyoe kan? Nyoe kan? Ha, nyoe Pak Keuchik, nyoe jaroe lom. Nah, ni kalian, geutreun kunyah ék. Pakon geutreun? Heh, singoh, setiap pemimpin akan geutanyong lé Allah. Pak Keuchik, péng gampông. Ho kamé? Kubloe pelot di Allah. Pelot Teungku 70 uroe geutanyong lé malaikat. 70 uroe geutanyong, Teungku geutanyong, tanyong, tanyong, nyan pelot. Gohlom mantong pelot. Pak Keuchik, ngon peue kajak kabloe pelot? Hai ngon Honda. Pane péng? Keumah. Man tajaweueb nyan péng gampông. Na kalakèe? Hana. Pam. Geupike lagèe ureueng tampa inoe, pam tampa hana. Ideh sigoe teupuk Teungku 70 hasta ilop Teungku. Ilop lam tanoh ideh 70 hasta. Geutungke lom lé malaikat. Rab geupeuduek bak sab tanyong lom. Nyoe kheueh hadih-hadih mak. Nyoe kheueh nyang geupeugah lé Rasulullah tamsilan bak Saidina Ali. Geutanyoe taneuk peugah uroe nyoe cinta keu Rasulullah. Oh na cinta droeneuh mak uroe nyoe? Cinta keu lakoe na brat cinta neuh? Brat. Oh na cinta? Meuseu uroe nyoe lakoe droe meucabok. Geuhôi droeneuh, "Dek Sari, sini dulu dong." "Ada apa, Bang?" "Cabok udah luas nih." Binoe ka cabok bak leubeh. Ataupun lakoe droeneuh mak, nyoe contoh lôn peugah. Lakoe droeneuh meuidong. Neupeugah cinta. Nyoe bèk lé neupeugah cinta keu Nabi, cinta keu lakoe lé. Bèk neupeugah droe ulôn cinta keu Nabi, dumpu-dumpu kusi dok, baiték kusi dumpu bungong-bungong ubé keunoe. Pih hana bungong meunyoe yo. Lakoe icu. Meuhai bungong. Ka. Dek Sari. Ya. Ék idong mangka siblah warna ijo. Neutem piep. Oh, berarti hana cinta. Dum ék idong han tem piep teungku watèe lakoe nyang gohlom cinta. mulia teungku keu Nabi. Tagun teungku iték patah pha. Iték patah pha. Manok nyang ka bukru, watèe tabi umpun teungku, rot iteugom keunoe ipok bak uciu thong. Reh ipo manok keunan. Watèe ijak keunan kon umpun ikalon, putra cit. Wéu, pam. Keunan peudeh bak u. Hana payah si lé. Keunong peudeh bak u teungku manok. Nyang manok nyan teungku manok redeng. Nyang peugah cinta keu Nabi. Oh, lagèe jinoe teungku. Nyang ka teusebar bak media-media uroe nyoe nan, na taneuk. Na taneuk buka YouTube pun. Nyang tuha na YouTube. Hai tuha na. Teungoh-teungoh bu. Pek, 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 uroe nyoe. Peue hana YouTube. Alah, watèe trok ék hana ira punggong, pap lé. Nyoe teumpat uroe nyoe takalon teungku ureueng tuha teungku. Tahu ureueng tuha inoe hana mak kan? Alhamdulillah. Bahaya. Brat-brat bahaya. Maka bèk lalong ngon gata nyan. Al-Quran hana soe baca lom. Hana soe baca lé Al-Quran uroe nyoe. Peugah cinta keu Nabi. Peue peuduek mulod mantong teungku cinta keu Nabi, le-le cinta keu Nabi. Tameuseulaweuet di rumoh keudroe cinta keu Nabi, teungku tapeubuet nyang gét-gét, tahé aneuk yatim dari pajoh, nyan cinta keu Nabi. Mandum. Geutanyoe hana lé uroe nyoe kabeh, kabeh taboh mandum. Ha, tinggai preh geugoleng, puap, trok. Al-Qari'ah, mal-Qari'ah, trok teungoh teungku geugoleng, nyan na meutada teuh. Ha, hai dum ék idum han tem cit berarti hana cinta droe. Meusicontoh, 2 juta péng, 2 juta rupiah péng. Ka, 2 juta. Neuk kalon sidroe ureueng inong, nyang muda-muda. 2 juta. Ék meurumpok 2 juta. 2 juta. Meukeumeuh han sép, meusilop han sép. Ho Pak Geuchik, neubi aneuk droeneuh Pak Geuchik. 2 juta. Hai, Pak Geuchik nyang neubi. Droeneuh mak neubi. Hai peue neubi dah 2 juta. Hai peue han tatem. 2 juta jok ju. Nyan keuh syarat sagai. Mat jaroe ureueng malém. Oh. Ngon 10 jeuet. Beuleuh lheueh nikah, lheueh peugah pesta, trok moto polisi likot geuborgol ju. Keumah. Cinta keu Rasulullah, maka tapeugét uroe nyoe teungku beulagak-lagak. Nyoe keuh makanan beuleu-leu teungku. Tapi nyang peurtama beuikhlas. Bèk teumeunak trok keunoe. Kiban nyang geukheun ikhlas? Nyang geukheun deungon ikhlas lagèe droeneuh mak neujok péng keu aneuk nan lakèe pulang. Kadang kala na ureueng chik model nyoe kupreh jih sarjana. Ka geutuléh, uroe nyoe SD beh péng 5 juta, bak SMP beh péng 10 juta, bak SMA beh péng dit nong. Rupanya bak geupeutreun boh TikTok, boh TikTok, boh TikTok 200 juta. Watèe jeuet sarjana, neuk pulang. Nyan hana ikhlas. Kiban si ikhlas, walaupun jih ka jeuet keu sarjana, walaupun jih ka jeuet keu teungku, hana peunteng ata nyan. Nyang peunteng watèe tanyoe woe bak Allah singoh, jih beujeuet iduek bak ulèe geutanyoe, beujeuet iduek bak ulèe geutanyoe. Nyoe nyang peunteng. Ha, bah. Maka cinta itu adalah, lagèe lôn peugah bunoe tanyoe, beubeuna-beuna. Ha, bèk siteungoh-teungoh, ikhlas lagèe. Beuikhlas mak. Na ikhlas neuh bunoe. Putra neumè bunoe keunoe. Pak Geuchik putra geumè bunoe keunoe. Na boh iték. Na keu surée. Nah, kadang-kadang keu surée nyan, kadang-kadang keu sie kan, di dalam nyan kan boh trueng masak putéh. Watèe pajoh lé awak dike masak putéh, baikat demi barai peue trap. Meuramah keu dike. Beuikhlas. Nyang keudua, peugét khauri mulod nyoe bèk na maksiet. Toh-toh maksiet. Peugét panggong teungku bèk beuntuk manusia. Hanjeuet menyerupai kepada bentuk manusia. Nyang keudua, peugét panggong nyoe hanjeuet beuntuk kepada binatang. Kiban binatang teungku? Beuntuk unta. Di teungku watèe geuduek lam unta teungku, haya sigoe, "Hoya! Hoya! Hoya!" Geuceuramah. Dan nyang maksiet lom teuh lom, bloe teuma bubuk keu aneuk di rumoh. Patong. Na taneuk bloe patong, mak? Nyan patong. Nyan han geutamong malaikat. Malaikat teuh han tamong. Malaikat Rahman. Malaikat maut geutamong. Bék neupiké trok malaikat maut han geutamong. Geutamong ho neujak trok malaikat maut. Nyan ban. Maka trok keunoe. Idroeneuh bék sabe-sabe teungku, hui awak anggota zikir. Peugét beatbox, peugét babah. Nyan maksud lom. Trok keunoe babah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan peugét di beatbox, nyan maksud zikir nyang biasa-biasa mantong. Kiban zikir nyang biasa. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Nyoe maklum makku nyoe ka tiep malam. Ilôn tuléh. Ka. Watée tameudike bék na peugét-peugét babah, nyan maksiet. Tapi dike nyang nyoe-nyoe lagée lôn kheun nyoe beujeuet diikot lé ureuëng-ureuëng nyang ikot. Lantaran watée meudike nyan na ureuëng tuha. Di ureuëng tuha watée geudong kiban. Pada kaum muslimin neubeudôh siat lé, ini ka beudôh lom. Geudong. Salatullah, salamullah. Salatullah, salamullah. Maka dike nyang nyoe-nyoe. Toh lom maksud? Teungku Imum. Nyang carông-carông jeuet keu imum, calon-calon dong keu imum, jaga peunumpang di beulakang. Bék neumé gaya droeneuh. Ilikot, óh uroe Jumat biasa. Nyoe geumé ayat teungku óh noe óh. Óh jalan moto lôn ék moto bunoe. Ilikot teungku ada penumpangnya. Siapa penumpang teungku? Yang pertama awak meukat ka, awak meukat kacang. Maaf, meukat kacang. Nyang keudua, peunumpang likot teungku ureuëng tuha. Nyang keulhée teungku, nyang ilikot awak meukat éh krim. Peunumpang. Ibeudôh di teungku. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Imé ayat teungku. Sampai waladdallin. Ijeukéh bak ngon awak lhée droe bunoe hai keunoe kajak lé bagah. Mantap imum uroe nyoe. Beudôh tijak, meutakat dak ayat. Yasin. Ka panoe Yasin nyoe geumé ka keumah hati. Itimé cair éh krim ipak. Teungku Imum, neurukuk Teungku Imum. Lam seumayang yue rukuk Teungku Imum. Na sah seumayang? Na sah seumayang lom? Hana. Na teungku ilang nyang seumbahyang mupok-pok jaroe. Teumeunak lam seumayang. That na Teungku Imum nyan that teulah keu hana imum laén. Nyoe teungku lam seumayang. Jaga penumpang. Jaga penumpang-penumpang di belakangnya. Nyoe teungku-teungku imum. Amé ayat-ayat nyang ék mantong. Ayat-ayat nyang ék dikuasai oleh penumpang di belakang. Bék ayat teungku tamé nyang hana muphom goe likot. Kadang-kala bait Alfiah gafai geumé dikeunan. Muafai dinan, oh, polong laga that, watée ka geumé ka meuramah. Ureuëng likot hana pat sambong. Paké teungku imum, iteubiet geuntot teungku imum, hana soe gantoe, hana geusambong. Rupanya ureuëng nyan hana geujak beuet, hana gantoe. Geutakai jih gobnyan, Fatihah lagée sot-sot lom. Mah hana peue jeuet hi, oh nan jeuet keu. Ka, nyang keutiga toh lom maksud mak, peugét acara maulud bék roh péng riba. Nyoe bék roh cok-cok péng-péng awak es. Sainoe hana awaknyan tameulakée bak Allah. Pemuda-pemuda nyang meukat-meukat ata nyan mantong, sayangilah keupada aneuëk-aneuëk miet nyang mantong ubé noe brôk ulée. Nyoe apabila aneuëk miet ubé noe ka ibi éh ma, kiban kheueh peuneurusnya singoh. Teungku imum, teungku imum teler. Peumimpin pak geuchik, pak geuchik teler. Agama teungku. Teler. Nyoe kheueh jitamong ureuëng-ureuëng laén keunoe. Pakon? Lantaran teungku umat lam gampông ka abéh teler, hana lé peureumeun. Nyoe kheueh nyang bahaya. Maka watée peugét khanduri mulod, bék roh péng riba, bék cok. Walaupun ijok, Pak Geuchik, cok péng Pak nyoe 10 juta. Pak Geuchik bék cok. Teungku Imum, cok péng 20 juta, bék cok. Bah meunan keudeh. Hôi mé-mé keudeh. Ngon péng nyan teungku tajok keu teungku, teungku wah. Ngon péng nyan tapeugét lagée nyoe. Mandum masa boh gampông geulaknat lé Allah teungku. Peugah teuk padé teungku hana gét-gét hasé. Peugah teuk boh u hana muboh lé. Peugah teuk lam gampông meucre sabe. Peugah teuk lam gampông teungku paké sabe. Lantaran peue? Ureuëng lam gampông teungku mantong beukeukalan deungon ata nyan. Wahai pemuda, uroe nyoe, malam nyoe, dengan beureukat lahé Nabi, sayangilah kepada generasi-generasi nyang mantong ubit nyoe. Pemuda, sayangilah kepada generasi-generasi nyang mantong kubloe-kubloe dayang. Pinah lé siat. Masjid ubé raya uroe nyoe hai ma. Lam masjid hana lé ureuëng seumayang. Balée buet hana lé ureuëng jak. Pat ramé. Bak keudè kupi teungku, ploh-ploh droe ureuëng inan. Lam balée buet lhée droe teungku inan teungku lagée teungku imum. Ureuëng inong pat laloe rumoh. Na geujak bak majlis taklim, hana lé. Pakon? Laloe. Nyoe nyang mak lôn peugah, bék cok-cok péng-péng nyang ijok-jok lé awak nyan. Nyang keupeuet, tapeugét khanduri mulod bék laloe teungku, trok bak seumayang hana. Nyoe rugoe. Na inoe. Na? Hana jaweueb goe sang na. Nyan bak bée bui mulod teungku keunoe that na teuga. Tapi geuseumayang hana tem. Nyoe hana sah khanduri mulod. Beuseumayang. Lheueh tabagi mandum. Ka abéh tabagi teungku. Muazin jak seumayang, jak azan. Lheueh jak azan, beudôh jak tui seumayang mandum. Lheueh tui seumayang, meulakée bak Allah. Ya Allah, ya Tuhan lôn, neubi gampông kamoe nyoe bék lé meucre-bre. Ya Tuhanku, aneuëk yatim nyang na lam gampông beuna keusoe sayang. Ya Tuhanku, neupeuseulamat iman watée lôn woe bak Droeneuh, ya Allah. Nyoe tameulakée mak. Na tom meulakée lagée nyan? Na tom meulakée? Hana. Na, beuraya neujaweueb. Na, alhamdulillah. Maka mulod nyoe uroe lahé Nabi, malam uroe lahé Nabi, nyoe kheueh lé geutanyoe teungku. Dari beungoh uroe bunoe sampai malam, nyoe ka geucatat lé Allah deungon peunoh keuikhlasan droeneuh nyoe, nyoe geubi syamaah singoh lé Allah. Ho syamaah? Yaumil akhirah singoh, geupuroh droeneuh mandum singoh di dalam syurga Allah. Meurumpok syamaah, meurumpok ngon Rasulullah singoh, meurumpok geutanyoe taduek lam syurga cukup mangat mak nyang meutuwah. Tapi hati-hati uroe nyoe, apabila geutanyoe uroe nyoe han tatem peubuet nyang geuyue lé Rasulullah, maka geutanyoe han akan meurumpok ngon Rasulullah. Mak nyang meutuwah, abi nyang berbahagia, lôn peugah saboh seujarah, neudeungoe seujarah. Malam nyoe bacut-bacut teupeu mantong. Jok Pak Geuchik. Ha, mantong neudeungoe. Alhamdulillah, tameulakée bak Allah. Ilôn pih tamah tiga lôn ka. Bunoe kamoe mah begitu. Ha, kan? Trok lôn trok moto mak, beuklam lôn dakwah ho keudeh daerah lewat Bukit Rata. Meukumat moto teungku lam ie, ong no ie. Payah tulak teungku moto. Lagée lôn tulak keurontok. Payah trön, payah jak ngon lhèe reutôh keunoe. Watèe lôn telepon keunoe, peue na jadi acara dakwah peue hana. Rupanya RBT teungku 50 ribèe likot. 50 ribèe ko RBT bunoe keunoe jak. Hai RBT 50 ribèe likot teungku dari jalan jih sampai trok keunoe, ipeugah bak lôn putra. Teungku, nyoe jalan ka hana göt teungku. Oh göt. Kamé pike-pike kai menteri. Tak yo lôn. Icerita nyang kon-kon likot lôn, lôn teungku watèe tsunami awai. Lôn plueng keudeh, lôn dakwah rata-rata rumoh. Watée trok keudeh rata-rata rumoh Teungku, geujok péng han geutueng. Peue atra cit katueng. Bu katueng, bu geutueng. Nyan, trok teukeunoe, ipeudong lôn lam lumpik keudè. Trok teukeunoe padum ko, 50 ribée. 50 ribée dua lôn. Mah na peue sit ka raseuki awak nyan. Tameulakée mantong beumudah lom. Kadang kala mak meutuah deungon péng 50 ribée lôn jok ilôn kana beurubah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Nyoe lôn peugah saboh seujarah. Bak nyoe ureuëng nyang cinta keu Nabi. Bak watée nyan, sidroe sahabat, soe sahabat nyang geuboh nan bak masa nyan, yaitu adalah Akasyah. Cinta keu Nabi. Akasyah. Kiban ceurita Akasyah, Teungku? Bak masa nyan, Rasulullah, watée lahé Rasulullah, peue atra geuseubut mak? Umma, ummati. Watée karab woe bak Allah, Rasulullah juga cinta geuh. Geubeudôh Rasulullah mak, geujak u meuseujid nyoe lagée nyoe rupa. Trok teukeudeh u meuseujid geukalon Bilal bin Rabah. "Bilal, dôh ya azan Bilal." Geubeudôh Bilal geuazan. Ka lheueh geuazan lé Bilal, rupanya geuseumbahyang sunat. Lheueh seumbahyang sunat, seumbahyang sigala-sigala seumbahyang. Rupanya geuék lah Rasulullah di ateueh mimbar. Nyoe keuh lagée nyoe geuék di ateueh mimbar. Watée saát ka geuék di ateueh mimbar, peue atra geukheun mak Rasulullah? Rasulullah nyang ka geuakui lé Allah tamong syeuruga, tapi Rasulullah mantong geulakée meuáh bak sahabat-sahabat. "Ya Rasul, wahai sahabat lôn, ulôn nyoe peue na lôn peugah nyang geuyue lé Allah?" Ijaweueb lé sahabat, "Ya Rasulullah, ubena uroe nyoe ka lheueh neusampaikan, ya Rasulullah." Allah, saksikan ya Allah, uroe nyoe sahabat ka diakui uroe nyoe mandum nyang geupeugah lé Rasulullah beutôi. Sahabat, lôn na treb lôn meuudeb lam gata. Treb, ya Rasulullah. Ubena keusalahan-keusalahan lôn uroe nyoe, wahai sahabat, peue tapeumeuáh. Wahai sahabat, lôn uroe nyoe udeb lam kalangan gata cukôp treb. Ubena keusalahan lôn nyoe peue gata meuáh. Nyoe Rasulullah geulakée meuáh mak. Rupanya lhée goe geuulang-ulang lé Rasulullah hana soe jaweueb. Timbullah sidroe sahabat nyang beunama Akasyah geutunyok jaroe. "Ya Rasulullah, lhée goe neuulang-ulang, ya Rasulullah. Tapi meusidroe sahabat-sahabat laén hana nyang jaweueb. Tapi lôn uroe nyoe, hai Rasulullah, lôn jaweueb deungon beureukat ibunda lôn." Akasyah, peue atra teuma? Akasyah, "Ya Rasulullah, na teuingat nyoe bak masa Prang Badar jameun, idroeneuh neupeuplueng lam unta droeneuh, tiba-tiba neutarek peudeueng keunong lôn bak dada iteubiet darah. Peue deungon nyan, ya Akasyah, gata beungéh?" "Nyoe, ya Rasulullah." Bilal beudôh woe keudeh bak rumoh Fatimah siat. Geubeudôh Bilal geupeuplueng. Trok keudeh. Trok keudeh, "Assalamualaikum, Fatimah." "Waalaikumsalam." Rasulullah geucok peudeueng siat. Keupeue? Sidroe sahabat nyang akan neupoh Rasulullah. Soe nan ilée? Akasyah. Pakon teuga that jih neupoh Rasulullah? Rasulullah dalam keuadaan leumoh uroe nyoe. Rasulullah dalam keuadaan sakét, pakon teuga neupoh? Beudôh geucok lé Fatimah. Geujok bak Bilal. Geupuwoe peudeueng nyan keudeh bak Rasulullah. "Ya Rasulullah, nyoe pat peudeueng." Geucok lé Rasulullah. Geupeuleumah Akasyah, "Peue nyoe peudeueng nyoe nyang gata keunong bak masa Prang Badar jameun?" "Nyoe, ya Rasulullah." "Tapi kon meunan, ya Rasulullah. Silak bajée, ya Rasulullah." Ka paloh, geutreun Rasulullah geupeuduek di ateueh kursi geuduek. Bajée geusilak mak nyang meutuwah geubuka bajée. Sahabat-sahabat nyang laén teungku ka abéh rhot ie mata meugrok-grok bandum.